Anis tá mé cainte Sorcha Nic Mhathúna ó Oxfam Éireann Sorcha uasdátú. Sorcha tá lán cuimhlintí nó gCeannáras ag tarlú I láthair na hóra lear méid faoi seo cúpla bhí ó shin. An féidir just a rá dún chun uasdátú gCeannáras a thuirt dún faoi chunas atá ag gairí libh I láthair na hóra Oxfam Éireann agus Oxfam Ireann ag obair in sa tíortha seo le. Well, le bliana nús tá annach chuid rudí tréis torlú ar an dain ó na typhoon sa Philippine blian ó hin go dtí an bblion seo nar thosaí coimhlint Súdán Theas anis táid ag obair ar I cabhfuil le daoine maidir le Ebola in iarthar na Hafraice chomála sin táid ag obair in NASA san Iarach agus chomála sin táid ag tuairt cúnamh daon chaabhar is tíortha ina bhfuil coimhlint ag torlú ar fear tamil fada siad sin Syria agus tíortha nach le Syria, Jordan agus Lebanon chomá leis an DRC. So socha tá annach chuid dúchláin na gceist an seo dúine mar maiall ar líon na cosna éigindóla tá an ar fud an dain agus chuint sin annach chuid breúirín mar agriocht ó híomh bheith ná dailú leis na cuimhlintí agus na cosna seo agus bheith in an cabhar tá tasla daoine a chuirt chomh. So mar hampla Súdán Theas is thosaí cuimhlint an sin I mína nulaigh beag nach blian ó hin inis agus táid a gobar an ó hin ach tá sé an Jackar an muoinú aáil tá tastal rinneid iirecht mór óide háanseir an scéal in Éirinn chaistil mé féin an le RTE rint Harrigs rinneid iirecht annach chuis pebliachta aáil den droch scéal atá torlún sin agus tá hart ar breis €100,000 bailíthe a gin inis in Éirinn agus is mór an cúna bheith sin mar tá sé go héidir náisiúnta tá sé Jackar ag agrachtaí ar nós Oxfam agus go dtíobhann na náisiún aontaithe teacht ar an muoinú tá ag tastal dus na cosna seo go léir. Is é sin an aib is mó nach bhfuil chun muoinúáil ag bhí ag brathnú ar an sa háil agus an muoinú atá ag tastáil an sin le tá gCeannáras ó bh bí lá an thóra agus tá roinnt tíortha san áir bhríomháin tíor amháin ach tá mór gantanas muoinúáin sin an mud a Harlín timpeall na cuine nach bhfuil. Sinné agus orintanta churann daoine ceist céim fá a bhíon bhfuil sin níos éasca agad a bhálú nar tá tubaiste nó dúrtha cos leis na Philippíní na go dtíobhann an tsunami a thuirla beag na Gemlín ó hin a mína nulaigh agus é sin a chur gomparáid le áitnan bhfuil cuimhlint ar siúil agus stocha is ceist Jackar sin le freagairt ach tá is a gcuin go bhfuil nuair tharlaíonn tubaistí nó dúrtha bíonn annach chuid pebliacht an ag an am socha an tslí gur rud tuban é agus rud nach daoine ag sú leis go minic chuann sé daoine Éirinn ag smaoinemh faoi chunas mar a meach siad san sa chós sin agus feicimid go mbíonn annach chuid agad ó thuairt ag daoine ar bhathe le tubaistí nó dúrtha ach nar tharlaíonn cuimhlint tá sé tá scéal níos casta sé Jackar an scéal a bhíú agus go minic freisin ní bhíon ord naán ar na scéalta sin agus so sin cean na fáin agus freisin nuairtas bíon éfacht fad thuirmach ag na cuimhlint sin beidir ní rud é a tharlaíonn na lámháin nó in achtar bháin ach bíon rudí agsúla teach le chéile so scéal níos Jackar é is dócha an insint. Agus céimhéid daoine a thugann Oxfam Éireann cuidiú le gach bhliain agus céimhéid a thugann Oxfam Idirnáisiúnta go gCeannáras an féidir rá an is gut. Sin ceist an bháis dócha tána chuid obair le Oxfam Éireann agus Oxfam go Idirnáisiúnta agus ó híomh all statistic a bháin níl sé agamach is féidirlam rá
maidir le cosna ortha cé bhéad cúnamhtar ar fáil. An bhfuil mar a caiint faoi na céite mílte daoine atá Oxfam Éireann ag tuairt ceann de bhliain an milliún nó céite míle. Socha na céite míle ag Oxfam Éireann agus ó híomh Oxfam le chéile na milliún ach tá seacht Oxfam déag an, so Oxfam Éireann mar hampla Oxfam America, Oxfam Austral, agus táid go léir gobar le chéile, so nuair táid gobar mar hampla i gás Déinchauer ar nós Gaza nó Sudan Haas. Bín daine ó Oxfams agsúla gobar a bhuiir na bháin, so tá sé Jackar rá gur bé Oxfam Éireann nó Oxfam na Gearmána mar hampla tá ag baint amach na statisticí sin mar so táid gobar mar agraíocht a bháin. So ó héamh do obair léithúil is bhaitm chu dócha go mín tú ag gcónaí go minic go gobar leis do cólacha timpeall Oxfam na cinnáisiúnta. Sin é bí muid deang bhil go réalta le cólachaithe tá gobar tíortha agsúla agus an rud simú faoi Oxfam nó go bhfuil go annach chuid an daoine tá gobar san tíortha th lear is daoine áitiúla iad de 6 policy is dócha tá an ag Oxfam mar airnmid gur bíad na daoine is fearr chun obair ar chlór Déinchauer nó ar chlór forbracha fád chuirmach nó daoine áitiúla bhfuil an tolas acu an teanga agus an tuiscint acu ar ceirtá ag tuairliú ach cínse bíon daoine ó tíortha eile fear an idirnáisiúnta an freisin nuair nach bhfuil na sciilne sin ar fáil go háitiúil ach socha sin rud a bháin tá éagsúla Oxfam beidir gomráid le agrachtaí eile nach míon muid ag seola eitleán mór leán le daoine an Eorp th lear táid a géirí a bheith cruthú postnagus mar an deags tuair deisna daoine áitiúla teachta réiteach ar na feibne tá sna háitna bhil na gcónaí. Just mar ceishéarnach an féidir leat teachreacht a thuirtúin i cúpa nóméid cúpa ábhartí péidir faoi na tíortha na mór tíortha a bhfuil gCeannáras i láthar na hóra agus agtá sibh gobarins agus just agus ag sibse ag log muoinú agus chunas gur féidir linn cear thuirtí fel. Okay, so just déan méid chuirsíos gáidir na tíortha is mún bhfuil ceir Déinchauer dí an Sudan Haas tá Bhuail an go méid ngéarchéim bí an a gan cúpla mí marall ar an trid ní ar fearmóiríon an rudí a flandal síalt a flandal agus táid borg méid gantas mór bí an cúpla mí agus tá freisin tanna chuis daoine ina gcónaí a gampi nach agus gan seirbhísí ceart acu gan isce glán slán sécht mar sin de agus Oxfam an sin ag ceir le daoine na seirbhísí sin aáil ach tá sé an Jackar marall ghfuil an cuimhlint fóstal aráig sa tíir sin. Sa Syria tá sé 3 bliana is ó thosaí an cuimhlint an sin tá annach chuis daoine tar éis an tíor ágáil as na gcónaí i campí nabhar Malta agus fuairmalta a ddíorthanas Lebanon agus Jordan ach feganmid go bhfuil sé bhain níos Jackar de daoine Syria ágáil mar tá tíortha tá gár de Syria tá brúarthú ó híomh níos smúdaoine ligint isteach táid a gobar Syria í féin a chur isce glán ar fáil mar rinne annach chuis demáiste infrastructure isce an sin le linn an cogaí so tá géargáin an sin agus sa scéal é nach bhfuil san nucht mórrán. I Gaza táid ag chur isce glán ar fáil chumá ag ceirú le daoine agus le institúdíonas ospidéal nanachtarrá ag feimnú cé go bhfuil sos cogaí an tá an chuid febanna fós an agus an gá ag daoine sin leúna mar tá annach chuid infrastructure agus fuirdíobs mar sin de bhí rinne an chuid demáiste dómh ar an theirí. Maidir le Ebola táid a gobar Sierra Leone agus i Liberia agus Guinea-Bissau táid ag chur ólas ar daoine chunas iad féin a chusint an gáir agus ag déanamh gníomhiochtaí an bhainean le isce glán sláintíocht mar sin de agus freisin táid a gobar tíor eile fud an dainach so gur bíd sin 3 mór aib tá
an den fi láthir má tá daoine i géirí ceirú le Oxfam tá cúpla bailach ar féidir sin i dhéanamh tá sna sioppaí tá gin is féidir ar go tíorm a thuirt ar wathe le aonceán sna chlór sin is féidir leat rá céint siúr na bháil go rathí an target sin nó is féidir rudí cheannacht ar nós tuairgí nua nóla go tágainn tá fair trade rudí gabhardós ó cuairtaí na nóla go dtí stocaí briscí ornaments rudí mar sin ar díal a gach siopa a Oxfam nó is féidir ledul ar an sibéidir lína oxfamireland.org agus ní smúolais all an sin. Okay, so go mai good. Watch her out.